Väga tihti just ei juhtu, et autotootja annab välja mõne erimudeli, mõne sündmuse jaoks, aga täpselt nii on juhtunud, kui jalgpallurid on taas siin üle maailma ennast proovile panemas ja Hyundai on andnud välja erimudeli selle puhuks i30, see on i30 Go. Ilus sinine see välja näeb, täpselt sellisena teda tellida saab, joosta saab. Eestis on üks nendest koha peal, räägime, mis masinaga tegemist on. Neid on piiratud koguses, müügil kõigis Euroopa riikides ja tähistame siis sellega Prantsusmaa EM-i finaalturniiri ja nendel on päris eriline varustus peal, kui vaadata kas või välimust, et sellised erilised väljad, tumedad klaasid, must lagi, kõulogod nii istmetele kui väljas ja siis sõltuvalt mudelist on seal veel näiteks LED tagatuled, vihmasensor ja tõesti on väga hea hinnaga saadaval ja väga kenad autod. Kas on see nii, et pannakse auto täisvarustusse ja öeldakse, et see on nüüd see erimudel, et midagi enam juurde siia võtma ei pea? No jah, nendele Go-dele midagi juurde ei saa, et nii nagu nad on, nii nad tulevad, aga see varustus on oma klassis nii i20 kui i30 väga hea. Ja i20 tulevad nüüd siis uue liitrise turbomootoriga. Miks see mootor on hea, et võrreldes näiteks senise suurema ilmaturbota mootoriga on ta kütuse kulu oluliselt madalam. Maantekulu on 3,6 ja keskmine kulu on 4,3. Moekas keeles rääkides on siis CO2 heide 99 grammi ehk alla 100. Et see on väga muljetavaldav number. Ja see liitrina turbo, ütleme, on hoopis teise karakteristikuga, et ta tõmbab juba madalalt palju paremini ja näiteks, ütleme, tüüpiline Tartu maantee möödasõit sellise turbomootoriga läheb palju lõbusamalt kui avaltingaga. Kui nüüd vaadata, mida Genfis näidati, siis i20 Go sai ülimalt suurt pressi vastukaja, sest selles klassis mõnel konkurendil on olnud selliseid nii-öelda väikeklassi autodes tehtud nii-öelda maastikuversioone, aga hetkel on see nišš päris tühi. Ja ma arvan, et see i20 täidab selle päris kenasti, et esiteks ta näeb kena välja. Teiseks tal pole mitte lihtsalt pandud ümber selline plastikuring, vaid tal on ka kõrgem clearance. Et seda oskavad hinnata nii need, kellele meeldib, ütleme, Marjul või Seenel käia, kes elavad maal, kus on kehvad teed ja kindlasti kõik need, kes tahavad talvel autoga sõita, sest mida kõrgem clearance, seda parem läbivus on, seda kaugemal see jõuad enne, kui see põhja peale kinni jääd. Et see mudeli nimi i20 Active viitab ka sellele, kuidas teda võib kasutada, aga paraku turule jõuab ta sügiseks, et suveks me teda peal praegu tarnida ei suuda, aga ütleme, sügisel on just hea hooaeg, kui mõelda ja valmistuda talveks ja teda hakkab saama ka nii manuaalkastiga ja kindlasti sobib see auto väga hästi ka naisterahvastele, kes tahaksid natuke kõrgemat autot, aga kes mingit väga suurt ristapuud, mida Tallinna parkimiskohtadele näiteks väänata on võimatu, elu sees ei taha. Siis nende rõõmustamiseks tuleb ka automaatkastiga versioon, mis saab olema ülimalt atraktiivse hinnaga. Nii, aga räägime veel kaugemast tulevikust, issa meile meeldib väga tulevikust rääkida, eks ole, on ju hea eesmärgi nimel. Veel kaugemal Genfis räägiti ka sellisest masinast, mis on täiesti elektriline või hübriid, pistikhübriid ja see on midagi sellist, mida Hyundai'l varem ei ole olnud. Ütleme, et seda pole olnud Hyundai'l ja pole olnud ka ühelgi teisel tootjal, et sama auto tuleb saadaval 3 versioonis, nii-öelda traditsiooniline hübriid ehk bensiinimootori, elektrimootori kombinatsioon, siis sama auto suurema akuga ehk nii-öelda pistikhübriid, mida saad ka näiteks kodus või laadijast laadida ja sõita, ütleme, kämedalt kuni 50 kilomeetrit puht elektrirežiimis ja 3. versioonina tuleb veel täis elektriauto, et ühelgi teisel tootjal pole sellist kolmikut vastu panna ja tulevad nad turule niimoodi järgemööda, et juba selle aasta lõpus loodame me siin näidata ja ka näiteks teile proovida anda seda bensiinihübriidi. Järgmise aasta esimeses kvartalis tuleb siis täiselektriauto, järgmise aasta teises kvartalis pistikhübriid. Kõik nad on sama kerega, moodne, ütleme, kui võrrelda praegu Hyundai valiku, siis on i30 vähe suurem, i40 natuke väiksem, selline aerodünaamiline, aga vägagi mõnusa pakiruumiga luupera. Ja see auto on tehtud üldse täiesti uue kontseptsiooniga, et pole mitte ainult see mootor, vaid kogu selle auto sisemus ja selle auto ehitamine on tehtud täiesti uutel põhimõtetel selleks, et selle auto ökoloogiline jalajälg oleks võimalikult väike. Et kas või paljud sisemuse materjalid on saadud näiteks suhkruroo jääkide ümbertöötlemisest. Et see on auto, mis vaatab